jeg ningehanga magending. Kadi rasa jeg siik-siik pasang mbok ningehang gending Luh, jeg durung sajan gending Luh. Yén sing pelih ban mbok ningehang to, Pupuh Mas. Mas dagang bakso? Nyai dagang bakso. Nyai lé tuni mas, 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 kéné nak mas dagang bakso. Sing. Mas dagang. Iya, tuh, apa kenal sama Mas? Mas Kumambang ada, ada tuh lo. Iya, dingan waé. Oh, itu ibi saja. Ibi puan, ibi telun, terus tuh dingan. Eh, apa orang itu? Wah. Ibi puan, ibi telun, ibi puan, telun kita nanya ngomong. Wah. Loh, nah, begitu. Jadi ngartai. Ai, cek ngartai. Ngerti ya. Cek penting tuh, cek dengar. Lho, lho, lamun sampun kéto, terus digelisné lho. Inggih, sané mangkin, sané kabaosang, nénten wantah sakerdi. Mautama pisan segara kertiné punika. Marupa campuhan kauripan sajeroning maurip. Dados Ih, ceduwek Nyai masih kadang-kadang sing bisa. Nah, coba. Ternyata dari sini asal suara indah. Gerak dah ada, gerak deh. Eh, lo coba ya. Jadi coba lo. Apa yang coba? Bukan nih, sing, Mas, sing ada kejin semen nih, kejin semen itu bukan gede. Ngeres, Mas, ya. Coba aja. Oh. Ada yang cocok, Mas. Dia beli geledang nih. Nah. Dia beli geleding nih. Nah. Dia ada di geledang, dia ada di geleding. Dia ada di geledang, betul. Yén taun beli di online, ya. Beli lapangan susah. Nih, yén banyak, ya mau belanja, cicak caman usah. Susah. Susah. Lo, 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 nak, lo, lo, nak, lo. Wéh, kuat. Bengong. Maaf, masih terngiang dengan suara indah tadi. Upaya-upaya. Hello. suba tua. Nyonya. Bisa nyonya. Nyonyoné suba benyah. Ya, aneh. Oh. Nona, boleh ik tahu Nona punya nama? Hello, my name Monkey. Nama I Cobek. Eh, sing apa? Me, me, bukan. Singer. Oh, ini, oh, ya, penyanyi. Yén baliho cenik, né dadi né jauh, cuman gedé. Kalimantan tuh gedé. Oh. Wah. Nama saya Mo. Mo. Nama saya Luh Rai. Oh, Luh Rai. Bagus sekali. Pandai sekali orang tua memberi nama. Cocok sekali dengan orangnya. Kalau boleh ik bertanya, Luh itu artinya perempuan, ya? Iya, Tuan. Kebanyakan seorang wanita ini menggunakan nama itu. Lalu kalau Rai itu artinya adik, ya? Benar sekali, Tuan. Jika dalam bahasa Bali halus, Rai itu adik, Tuan. Tapi itu kan hanya sebuah nama untuk memudahkan orang memanggil. Mungkin saja orang tua memberikan nama memiliki maknanya tersendiri. Oh, begitu ya? Ngomong, kalau ada bahasa Bali halus, berarti ada yang kasar, ya? Ada. Kalau yang halus itu untuk siapa? Kalau yang halus biasanya untuk orang yang lebih tua atau orang yang dihormati, Tuan. Oh, lalu yang kasar? Yang kasar, marah dan takut. Oh, begitu. Jadi ingin belajar lebih banyak tentang bahasa Bali. Sering-sering aja ke sini, Tuan. Oh ya, akan sering kemari. Kalau boleh tahu, nama Tuan siapa? Nama ik Van Stefan. Van Stefan? Bapané berarti né. Cara raga sing kéto. Pan Putu, Pan Madé, cang Pan Mongkék, Pan Cobék, meliang. Oh, panci ya, sih. Panci. Yo, pancak, yo, pancok, yo. Berarti panak né, adané Stefan nah, wih, adi panak. Bapané Stefan, ada yo, Pan Stefan. Oh, ngerti kok sih. Udah masuk di gerbang, eh. Jadi Van gitu ya. Oh. Belum, hei. Kamu jual pantun ya? Benar sekali. Lihat, lihat. Tentu saja, Tuan. Mari, mari, saya Banyak sekali patung yang belum kami buat. Ini patung apa? Oh, yang ceritanya Arjuna bertapa di Gunung Indrakila, lalu digoda oleh para bidadari. Lalu kalau yang ini, patung apa nama? Kalau yang ini, patung Dewa Ruci namanya, Tuan. Dewa Ruci? Iya, Tuan. Kalau tidak salah, yang ceritanya Sang Bima dari Hastinapura mencari tirta di tengah samudra. Betul. Benar sekali, Tuan. Wah, Tuan, kenapa pandai sekali bisa mengetahui cerita tentang Arjuna Tapa, begitu juga dengan Dewa Ruci itu, Tuan? Ya, saya tahu karena di Belanda sana ada sebuah perpustakaan yang menyimpan tentang kebudayaan Indonesia. Salah satunya kebudayaan Bali ini. Dan ik suka sekali baca-baca. Oh, berarti budaya Indonesia tuh terkenal di sana. Wéh, terkenal, terkenal, kita nanyain. Jelas deh, jangan ada ke désa aja nih, Tan. Tuan, terima kasih ya, karena telah menyukai kebudayaan kami. Iya, sama-sama, Rai. Kisah-kisah yang tersimpan di Belanda itu sangat menyentuh hati. Sama seperti ik melihat Rai yang begitu menyentuh hati. Tuan, bisa saja. Oh, ini sepertinya akan kembali bersama rombongan karena hari sudah mau siang. Nanti ik akan datang lagi, boleh? Tentu saja boleh, Tuan. Warung kami selalu buka untuk pelanggan-pelanggan yang datang. Ternyata benar, orang Bali itu ramah-ramah. Di antara orang yang ik temui, Luh Rai yang paling ramah. Yang Sadar paling orang ramah, jadi Luh Rai orang ramah. Dan, oh, ini bacaan tuh ramah. Paling menyentuh hati. Oh, kalau begitu, ik pergi dulu. Terima kasih, Rai. Momo. Iya, Tuan. Ayo kita kembali ke rombongan. Ayo, Tuan. Pedas banget, boy, ngebet kéné. Kadi kéngkén. Wéh, ayo minum, ya. Ai, dagangné mabatik. Aja. Kéngkén nih. Nih, sudah madan pandangan pertama, cinta pandangan pertama, nah, Rai, nih. Amin. Kéngkén. Kéngkén. Coba pasti baca dagangné berarti prajani dengan ada baru. Dagang berarti mantu, wis tak truna. Kok dot masih? Sing, sing, sing. Lamun kéné sekan dia datang bareng, apa pasti? Nah, cuma boya kéto, main naik énggal-énggal apa tuh? Lah. Wani dia nyalip né Keling. Dul. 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 Asing pocol ci mai ngayah, Dul. Joh-joh ci ngayah mai. Nggih. Swastiastu. Sira ja sané nglarang aji ugi. Sabeten tanah saduur langit. Niki wénten bangké. Baé, baé, baé. Cang sing wani. Dul. Dul. Sekan ci mati lo. Pamerak cang mati, Blang. Kéngkén cang orang sedemen ci lo. Lun. Sekan ci mati. Mati. Mati apa ngomong? Woi, bangun. Wih, gedé cang sekan mati. Mati? Mana bisa? Woi, Indonesia kan ci. Masuk kena ke sing karuan kena. Jani nénén bulan bahasa Bali. Bulan bahasa Bali. Bulan bahasa. Harus sama bahasa Bali. Betul. Sing ada unduk kéto, Blang. Ada sing ada unduk kéto, Di. Zaman semakin maju. Zaman semakin maju. Ada di lagu pelestarian ada badan bahasa Bali. Oh, benar. Sakéwala pang nawang masih raga bahasa lélénan. Bahasa lélénan. Bahasa Indonesia pang cocok. Pang cocok. Yén bahasa Inggris kok biasa. Biasa ci ngomong bahasa Inggris? Iya, bahasa keseharian kan tuh bahasa Inggris. Oke. Jangan kan di sekolah. Di sekolah. Jangan tak orang permisi ngencah kita ngomong bahasa Inggris. Wis. Permisi ngencah ki orang di bahasa Inggris? Oh. Oh, cok. Kéné, kéné. Excuse me, miss. Ah, yes, yes. I am want to toilet, bipraya membuang water mini, miss. Wéh, bipraya. Bahasa Inggris apa bipraya? Nggak usah tahu sih. Ah. Oh, apa? Membuang water mini. Water mini itu? Water, yeah. Water, yeah. Mini kecil. Mini kecil. Oh. Water mini, air kecil. Yén air besar? Water big. Yén gedé? Tsunami. Iya, gedé, takon di luar. Itu ada bahasa Inggris tsunami. Ayo, nih. Ngai-ngai. Yén lagi sekan-sekan dan belajar bahasa Inggris ke aluh. Aluh, ingat tuh. Contoh. Contoh nih. Bahasa Inggris matahari. Matahari. Sun. Sun. Matahari terbit. Matahari terbit. Sunrise. Sunrise. Matahari tenggelam. Tenggelam. Sanja. Sanja. Matahari hampir sing nah, sandikala. Itu ci. Cicing pisan niki malu. Matahari mengeluarkan busa. Mengeluarkan busa. Sunlight. Halo, yang belum aja bahasa Inggris. Apa tuh? Cang bisa. Bisa ini. Ah. Oke. Bahasa Inggris hujan. Hujan. Rain. Rain. Hujanan. Apa? Rainan. Bahasa Inggris tuh kéto-kéto bahasa anjing. Orang yang udah pernah merasakan belajar bahasa Inggris, nah, halo. Halo. Pernah. Makanya harus pasti bisa bahasa Inggris, Pak, bisa. Bahasa Inggris bisa. Bahasa Bali tetap harus bisa. Bahasa Bali ya. Karena bahasa Bali itu adalah bahasa ibu. Bahasa ibu. Bahasa kelahiran raga. Benar. Makanya setiap tahun tuh ada yang madan bulan bahasa Bali, kan? Bulan bahasa Bali. Ternyata Betara ini dua kali hari ulang tahun. Dua kali. Kita hari ulang tahun. Kan jadinya. Oh, tahu jadinya. Ulang tahun. Barang aja ada bulan bahasa Bali. Wah. Main-main. Ayo, nih mati orang cicang malu. Munyi kan cilik tuh di sepatah sih. Sepatah gitu. Oh, yang bungut tuh. Jangan cenik kaya bungut orang. Nah. Jangan salah. Ingat tuh. Walaupun cang cenik-cenik kéné. Ingat. Ih, cuma jabat cang klian. Oh, di klian sih? Klian. Oh, klian banyak. Klian désa. Sing. Klian adat. Sing. Klian dinas. Sing. Mama klian apa? Klian cang kén adin cangé. Wéh, kelihan, kelihan. Klian. Sakéwala sekan-sekan nih. Gitu. Cang dadi klian. Dadi klian. Ah. Sesuka cang dadi klian. Sesuka cang dadi klian, eh? Tentram banjar cang. Wéh, wong. Karena setoning cang dadi klian. Setoning dadi klian, eh? Setata ada kemalingan. Ubih tuh. Oh. Sereri banjar cang tuh maling berkelas. Ada kelas nih maling tuh. Maling kelas berat. Maling kelas berat. Kelas ringan. Kelas ringan. Kelas bulu. Oh. Yén kelas berat, eh? Maling mobil. Maling mobil. Maling motor. Motor. Maling jineng. Wah. Balé banjar. Wah, balé banjar, maling. Ané bat-bat maling. Ané bat-bat. Yén kelas ringan, eh? Maling pipis. Maling pipis. Kerupuk. Jaja lapis. Ané yén-yén maling. Ané yén-yén. Yén kelas bulu. Yén maling kelas bulu. Kelas bulu, eh. Maling bébék. Maling bébék. Maling siap. Siap. Angsa. Angsa. Cawat. Cawat kéné maksud ci tuh. Di tengah cawat kan misi bulu. Wah. Wah, jorok itu. Sing gitu maksudnya. Kéné tuh. Cawatnya mah dengdeng di samping kandang siapnya mah kebar bulu siap nekat di cawatnya gitu. Ih, jangan berpikir rojok-rojok. Wah, jorok itu tahu. Tuh, Boplan. Hah? Sesuka cang dadi klian. Sesuka jadi klian. Menék cang dadi klian, tentram sing ada maling. Wih, berarti program kerja ci luung tuh. Sing, sing. Pengamanan banjar ci tuh luung. No, no. Mat, mat, kéngkén. Setoning cang dadi klian. Hah? Cang maling deh. Ada cang program kerja ci luung dadi klian. Tuh, kok ternyata ci maling. Jelék ada yang ci maling ya. Dija né luung maling pun suka jelék maling. Justru nak maling tuh né luung. Oh, dija né luung. Manut ring sastra kemalingan. Sastra kemalingan nih. Iya, ada sastra ada maling itu. Maling itu adalah pekerjaan yang mulia, Kang Pinawan. Wah, dija mulia nih. Ceket maling. Maling. Terdiri dari dua suku kata mal dan ling. Mal dan ling. Mal kén ling. Hah? Mal artinya bedik. Bedik. Ling artinya munyi. Hah? Maling tuh bedik memunyi. Yén maling nguyuhna munyi, dia taro. Ulah-ulah ci ya. Sakéwala seken. Inggih. Suatu pekerjaan yang dilakukan dengan sedikit berbicara dan banyak bekerja, itulah pekerjaan yang mulia. Makanya maling bersama-sama. Wah, ngajak-ngajak ci maling. Mendem. Ayo nih. Maling. Kan nyemak kayak gitu kan ulian cang ada problem deh. Problem apa tuh? Ulian cang adalah cita-cita yang tidak tercapai itu lah. Apa cita-cita ci? Cang lah cita-cita dot ngalih polisi sebenarnya. Dot ngalih polisi? Ah. Dot cang dadi ngalih polisi. Ngalih polisi. Dari poster tubuh ci, Bo. Saya cocok dadi polisi. Eh, polisi itu pekah. Berbawa. Ah. IQ tinggi. Ah. Kakak. Oh, cara dikit ya. Ci cocok di polisi. Polisi tidur ci cocok. Eh, nah, kan gitu. Oke. Ya, cang sepantas ngalih polisi ya. Hah? Sing perlu cang modal teka. Sing perlu cang modal luah. Mana iki cara? Modal cang besik. Apa modal ci? Memaling. Jadi memaling nih. Yén gua cang memaling, kan cang ngalih polisi. Hah? Polisi ngalih cang. Wéh, ci mau tangkap petanda. Tangkap ya? Ah, tapi polisi memaling. Ngai-ngai kan ci. Jadi lah kasus sih. Susah. Harus tawang ci berita, eh. Ada berita. Ada kasus. Iya, tuh. Ulian legu kutus lemu mati. Ulian legu, ulian legu kutus lemu mati. Legu AIDS. Apa? AIDS you. Oh, kedua tak jenis. Apa dah? Pasti tu legu ni. Apa? Ulian legu kutus lemu mati. Ulian legu. Tawang ci ngéngkén kono. Sang. Ada lemu dang negak motor nih. Negak motor. Wah. Lima tengawan. Oh. Cekut dekir legu, wéh. Kencang legu. Mau tamplak lima. Bluak. Liling lemu. Iya. Ada truk gedé teko. Lintas lemu kapiak. Mati. Mati lemu to. Sopir, eh. Sopir truk, eh. Sopir truk, eh. Kena ning ngelit lemune ulung to. Oh. Pantai ser. Kiu. Aduh, punyan gedé. Punyan gedé. Goblok kita kabuak. Mati truk jak kernet. Mati truk kernet. Oh, sopir kernet mati. Udah marah di mana? Marah telu. Telu, lemu, sopir kernet. Oh. Di samping itu, di samping itu, ada lemu teng majalan. Ada lemu jalan. Oh. Tumplon lemu ulung kena gedé kabuak. Mati lemu majalan tu. Mati tepan kayu. Tepan kayu. Mara kuda tau? Mara papat. Papat. Nah, di samping itu, oh, ada tukang fotokopi. Oh, pasti tukang fotokopi ini kena ban mati. Sing. Kena truk ulung, wah, mati. Sing. Bangké mén papat aja mak fotokopi pang pas lagi putus. Aduh, udah fotokopi bangké di lengah-lengah. Mén sing fotokopi sing kuang cang bangké mén papat. Jol ya cang, eh. Nggak di bangké. Ya, ji, jalan. Jadi mati mesti kan putus mana bangké langsung. Ngai-ngai deh, ji. Yo, nih. Sing, sing lah, wis. Ci sebenarnya lengah ci masih tu. Lengah ini. Berita itu nak memacang lembut, harus masih nak ada nak désa Kala Patra. Désa Kala Patra. Ada nak atau dan posisi yang benar. Oh, ingin tu. Ada di. Ingin tu. Ini ada buron-buron di kita tadi sekali latihan. Oh, ya, buron tadi matiang. Membahayakan. Tapi ada nak ngomong, ada motor, ada belum ngasih. Mau nih, kayak gini. Di matiang. Semut. Ini membahayakan. Yang mengganggu manusia tadi matiang. Oh. Contohnya ada lelipi. Lelipi. Lelipi tadi matiang. Tadi matiang. Iya, iya, nak contoh lelipi itu sangat berbahaya. Berbahaya. Iya, jadi contoh lelipi. Jadi contoh lelipi. Iya, selamat penanganannya bisa mati. Iya, contoh lelipi itu harus sepuluh bisa tetap 30 menit dari penanganan. 30 menit pan penanganan. Oh, mati, iya, tapi contoh lelipi, dia 30 menit terus penanganan. Oh. Contoh nih. Contoh. Bisa gua lagi di rumah. Benar. Contoh lelipi benar. Benar. Bak! Bak! Apa jangan itu? Hah? Dengar-dengar kan melahirkan ke puskesmas. Apa sih ke puskesmas? Iya kan di puskesmas. Benar. Jarak uling di contoh lelipi ke puskesmas 15 menit. 15 menit? Kan di puskesmas. Oh. Lanjut, Pak. Ini tuh. Sing ngidang penanganan di puskesmas. Benar. Orangnya merujuk ke rumah sakit. Orangnya apa ke rumah sakit? Uling di puskesmas ke rumah sakit. Hah? 30 menit. Umi. Lambat penanganan 15 menit. Lambat 15 menit. Berkengkeng cara juga. Lah, cara. Begitu. Ngalih kang lelipi bensin. Ngalih lelipi. Orang cang nyotos bebo kan mangkon panjang waktu 15 menit. Weh. Ada tim sepak bola misi penambahan waktu. Mantap. Lah. Weh. Yén ada, yén cocok lelipi, penangan pertama tawang ci. Saat ya. Oh, saat. Pang sing menyebar ya, apa dah racun itu? Yén batis cocok lelipi, batis saat. Masih cocok. lima to lipi. Lima san. Yén baong to lipi. Baong san. Oh, bangka masih lima lengeh gitu. Sebenarnya cang nawang masih cara mengatasi itu. Iki to. Sesep ya. Oh, sesep. Yén batis to lipi. Batis to lipi. Sesep batis. Yén lima to lipi. Sesep lima. Yén cek to lipi. Sesep boleh. Wah, sesep. Mocet takon di lima lengeh. Sesep. Tidak, tidak, tidak apa sih satu orang. Ingat nak ibu anak. Ingat. Lacur aja di kusing lapis. Oh, jam makanya sampai walu macet pun langsung lah. Kacau sini. Begitulah, dah. Au, capek sing lah ini. Cara ngalih pipis banyak. Gitu cara. Mumpung jani bulan basa Bali. Bulan basa Bali. Cara ngalih pipis alum. Gitu. Paman ngalih pipis, paman pelestarian ada pada seni budaya. Benar. Ajak emang maguguritan. Maguguritan. Sama teman. Hah? Cang nih teman. Cini teman. Ini ngerti? Ngerti aja apa? Pangidang teman budaya Bali ini go internasional. Go internasional. Artinya ngamon bahasa Inggris. Bahasa Inggris? Oh, Bang Len. Ci mengenai. Yang mengenai. Jangan yang bahasa Inggris. Idang go, go internasional. Ci mengenai. Yang mengenai. Jangan yang bahasa Inggris. Benar. Bang go internasional. Ya. Ci mengenai. Yang mengenai. Jangan yang bahasa Inggris. Ya. Bang go internasional. Ci mengenai. Nah, ketawa terus tuh lemah. Nah, pasekan. Makanya ini. Ini, dik, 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 tempat ini. Apa bukan? Mengening, jangan mengening. Hello, nih saya benar nih, oh. Wan, ini mau ajak latihan lali gitu terus. Bacanya mengening. Ah, mengening. Uling di Panganjali aja. Panganjali. Om Swastiastu. Uncle Swastiastu. Apa lagi, barang? Uncle Swastiastu. Oh, Uncle Swastiastu. Om. Om. Om Uncle. Oh. Swastiastu. Ih, tuh Om, Om Swastiastu dulu artinya bahasa Inggris, dia malah ngeh. Oh, biasa dong. Wow. Oh, biasa. Mana ki orang desa taman? Hah? Film Garden orang ini. Ya Allah. Usah diantar dong. Dengar, dengar. Om Swastiastu. Ngadong ngadén awak bisa. Yes. Ih, ah, yes. Apa ya? Aing. Ah, dia Yes. Nah, nah, kamu, kamu. Ah, yes. Repeat once again. Apa itu? Wawanin malih apisan. Hei. Bahasa Inggris. Nah. Ngadong ngadén awak bisa. Don't you let everything you know. Depan anaké ngadanin. Let them keep your name. Kuat itu loh. Coba. Oh, ini jangan. Wow. Nah, kanggo. Ndek inane buka nyampat. Your job is a cleaning service. Cleaning service maksudnya? Keginane buka nyampat. Oh. Cleaning service apa kayaknya? Nyampat, bersih-bersih. Your job is cleaning service. Ngelah.